Hola amigos, ¿cómo están? Yo soy Cami. En el video de hoy les vengo a enseñar cómo arreglar su polvo luego de que se haya roto y no tengan que gastar plata, ya que todos los materiales que se van a utilizar los tienen la mayoría de las personas en sus casas. Comencemos. Lo que vamos a necesitar es el polvo roto, alcohol, papel o servilletas y una línea. Primero necesitamos aplastar todo el polvo. Luego de que el polvo quede bien molido, vamos a agregarle el alcohol. Que se moje todo el polvo. Y vamos a revolver. Luego de que hayas revolvido todo el polvo bien, es hora de utilizar el papel. Vamos a acomodar todo el polvo bien para que nos pueda quedar como nuevo. Vamos a tratar en la mayor forma posible de que el polvo nos quede como nuevo. Luego de hecho este procedimiento, a limpiar todo nuestro polvo, nos aseguramos de que quede bien limpio. Limpio todo nuestro polvo, procedemos de nuevo a absorber todo el exceso de alcohol.
Listo. Y tenemos nuestro polvo como nuevo. Listo, terminado nuestro polvo, amigos. Esto es todo por el video de hoy. Hasta la próxima.